Na only God go settle down, bless Favour for me for this song wey be say even in 100 years to come. Hey, Ada Mangwe pikin pikin ya. Ada Ada. Hey, you know the meaning of Ada Ada? Ọmarịcha nwa. Tomatoes oyokoyo. Hey, American Josie. Ihe dị mma amaka. Better soup na money kill am. Ada Mangwe pikin. You know the meaning of Ada? Nwa ọmarịcha. Hey, Ada Bishimo. My correct, correct people, my beautiful people. Una remember say na that Flavour song na im dey do the match dey come out for marriage wedding. Na this one na im me I go take match come out on the day of that 25th. Ihe dị mma amaka, better soup na money kill am o. Ada Mangwe pikin pikin ya, new national anthem. Hey, Ada Ada. Ada Ada, koko. If you sit down for where you dey, this song wey I dey sing dey pepper you for body. You say you don't know wetin dey worry, make that pepper sokwa you be there. Iyo koko, iyo nkanko. My correct, correct people, how una dey? My people, abeg. Oh, see, get as e dey do me. Get as e dey do me. Oh, as e dey do me. Na so I dey knack am, dey give am to una. Were ya, biko were ya, Davido, we don give you Chiojo, were ya, were ya, forever thing, were ya, peke, peke, pe, ya. Oh, Swangwede, billionaires, billionaires wedding. Yeah, you should get the David Adeleke don come and come tell us say 25th na the gathering of billionaires. Thank you, Idole Davido, and your beautiful right hand, Chiam Chiam. Tell them, why are they drinking Panadol? Una own love for una matter. As if na so you go dey drink Panadol for their own. David Adeleke say, hey, sabi man. He put am for there. He say na him be the sabi man. Hey, hey, Isurugede. Homework don cover now. Homework. My correct, correct people in the building. How una dey, my people? Since over many hours now, over 24 hours now, it has been a law matter, court matter, case matter. Ah, I say, Mbano, what is going on? See, wetin dey happen? Na so I come dey check comment section everywhere. Na so people dey applaud Davido, both men and women, old and young. David, this is long overdue. You don try. Na man e be. You see why e be say good to marry better wife. If to say Chioma, Davido wife, na bad person wey be say just dey pushy pushy the man up and down, dey push am dey go, dey follow follow people, dey make wahala, dey make, as this matter come out now so, people for just dey drag Davido up and down. But people still say Davido don already give this Sophia long rope, long chance. If she will change, she didn't. Even when Tiwa Savage wahala come out, reach up till now, matter don enter for public. Make una wait, I dey come. Accurate timekeepers, please don't forget that underline. Better soup, na money na im buy am. Na money na im kill am, buy am, buy all the assorted. The gathering of the rich billionaires. But when they talk say somebody na billionaire, e no mean say make you come turn to fool for another person. Wey be say e no help you. He or she no help you make your money. You wey make your money, na you know how you take make your money, and you know who is involved while you are making your money. Chioma was involved in David's life when Davido dey make him billionaire money. Yes, na Chioma contributed, Chioma work for it, Chioma labor for it, and Chioma need to be in that billionaire gathering, and that is why she's there. 25th is the billionaires gathering, and that 25th na we dey call God to be the order of the day, the only chief number one, the spokesman and the authority man, the only I am that I am that will be the one from the beginning to the end, and to saturate, please saturate the place and the people that are going to do the wedding with the blood of Jesus. Amen. That is what we are pleading, oh Lord, and that we are asking in the name of Jesus. Amen. They say no matter how you dey take dey run, if you reach your house, you no go fit run pass am. Anybody wey go do you make you run pass your, na the person na him go first of all run pass him own house. Abi who don run pass him house, he go remember say he dey pursue person again. For where na? Wow. My correct correct people, una remember say Davido posted his invitation card on his timeline. Israel come go repost am. When he go post am, na him Sophia fans come dey jubilate. Say nobody repost Israel own, say e no dey trend. Now I say, ah, who come be all these ones wey repost am na? Na dem. Hey, hey, truly, una never know wetin una dey fight Davido and Chioma for. Hey, una never know wetin una dey fight another person marriage for. Now all blogs don already repost wetin Israel post. The thing wey una say nobody post am, say it's not trending. Na so they still run go under Tunde Ednut under comment section, go dey worry say, hey, make that woman keep quiet. The woman no know wetin she dey talk. This woman wey una dey see wey react for the matter wey dey shigbegbe so. Na so the one wey dem dey call Tunde Ednut say enough is enough for una too. Say make you themselves shut up their mouth. My people, no be small fighting still. Just because the lady talk am say Sophia na she dey wrong. Na one of Sophia fans don go wrong, go talk for them say, ah, why you go talk say e dey wrong? Sophia is wrong. And make e keep quiet there. They don turn to commenter warrior under comment section everywhere. Peace of mind no come finish them again. The ways of man are not the ways of God. The one wey you dey think against your fellow human being is different from what God is thinking. Now sleep don comot for una eye too now. As una so una no go let peace reign for una fellow human being, God go still sweep peace comot for una. Na so e be. Peace of mind don dey finish for where? Where peace? Una go come out, peace no dey for una mind, sleep no dey catch una, go come out peace. Na him this one come dey tell the woman say, shut up, close your mouth, nothing concern you. You wey dey type, wetin come be the concern wey concern you? Na him Mazi Tunde Ednut come run go tell the person back say, you too, shut up. E concern you too. Go and sell real wigs. Go sell real wigs. Stop selling fake wig. You dey jump up and down for comment section. The funniest part, they go say make you keep quiet, make you no talk. Say wetin concern you. But then they dey talk oh. Na so they nearly dey look for all the people wey be say they dey vlog things concerning Chioma and Davido. They go go there, they go go dey comment bad bad thing concerning Chioma. Sometimes na concerning Davido. Sometimes they go come in disguise, they go dey use Sophia, dey threaten see you so that you go run. Either you join them or you go stop to dey talk about Chioma and Davido. Because anything concerning Chioma and Davido matter, e dey pepper them, e too dey pain them for body. All they just want, all those things wey una see wey they dey talk, they are just lying. They are just faking like they are happy, they are not. All they just want, they just want to, by force, carry Davido give Sophia. They go say na by fire, by force, you must marry am. But Davido don tell them say he no want anything like that. They say, eh, eh. They no dey gree that one. Na only their own dem dey gree. They don forget say no gree for anybody. Na im be this slogan wey dey for the board now. And that is what everybody is using. And this one wey they dey do now, wey be say the time when Sophia and Davido dey give five five hand like this, dey take picture. Davido was not a bad father now. Ah, but right now, no, nothing wey they never paint this Davido, because Davido say he no go do five hand again, dey snap picture. If you want snap, snap your own. Make him want snap, make snap your own. Right now, wetin dem dey tell us now, they say Davido eye still dey for where Sophia dey. Say na im make Davido go fight for joint custody. Hey, hey, ah, joint custody, they say Davido eye dey for there. Davido run away, una say na bad father. He still say, okay, oh, let me be there. I want to be there. I don't want to be a deadbeat father. Una say e eye still dey for where Sophia dey. Therefore, if una tell us say Davido eye still dey for where Sophia dey, just trying to be a good father to Imade, that is to say, e get wetin una go do for where Davido body dey, make e eye no comot for where Sophia dey. But obviously, you guys can see that Davido eye no dey for where Sophia dey. Abi if your eye dey for where Sophia dey, how many years the eye wan come dey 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 na? They don dey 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 dey. This one don petition this one, this one don sue this one. So where the eye dey go? Una say, oh, why be say na almost a time to his wedding? Na Davido go sue Sophia. Dey tell una sef say it's a shameful thing. Say make una go shame this shame. Na una supposed to dey shame because this is something very simple arithmetic wey you supposed to know say when you go court, go sue somebody, dem no dey file that case, dem no dey file that paper that moment as you just talk am finish. You don see when you go court say you go sue somebody, immediately dem go alert the defendant say make today today say dem sue you. Na lie. This something wey go don take maybe weeks or months sef before dem go even issue out the paper, the court case. Now una don come out now say na today today na Davido go. Aba, make una dey carry shame dey cover una face now. What kind of a thing is this? Everywhere wey dem push una go, una go find another way again to push am go back. So Davido don already know now. He himself go don even tire for una matter. That is the reason why he carry the matter go court. He no go come out online, and he did the right thing. Instead of am to come out online, it's not una class now. Dey follow una dey do all this una clouty clouty. It's better he go the legal way, and going through the legal way is the best. If una like, make una talk say na today today we file the paper, na today today sue the sue. Yes, dem don carry matter go court, dem don already carry matter go court. Make una leave them. If una wan escort am, una say una go escort am go, make una escort am go there, make una go judge the one wey una know. Shebi na so Sophia still dey send una to go dey war with una baby papa, so that she go still come out come escort una, still go court, go judge una own too. Dem say who get sense, make e use tongue take count the teeth wey dey for im mouth. My correct correct people, this matter so, I know say the matter long, you need to dey pick am dey talk am small small. All the thing wey be say Davido buy for Sophia daughter, which is Imade, all the school fees, all the travel, all the funding, Davido has the evidence. And now, all the thing wey dem dey carry dey come out dey tell us for years since na lie. And me, I no follow buy those their cheap lie. There are no people wey dem dey tell those their lie to make them feel better at night, to sleep well. Because you know say if dem no tell them all those lie, the matter go get this strange for their body. Even reach as prayer, when you pray for Chioma and Davido, they go come under your comment section, come dey disturb you. I just say this one na only people wey dey for YouTube. I no know say na both people wey dey for Instagram. This Mommy Chizzy, na only prayer and just the regular post she dey make for Chioma and Davido. She no mention Sophia, she no post Sophia picture. But see, and the prayer wey dem dey pray for that place, you see the word dem dey fire them for body. They don go there, go dey put plenty hate comment for under Chioma and Davido post. As Mommy Chizzy take write am, she say the hate on this lovely couple under comment section is too much o. Tell me wetin dem come dey go dey hate Chioma and Davido for under person comment section wey be say dem no even dey mention Sophia for there for. Only posting of Chioma and Davido pictures and videos, and sometimes the blog page, Mommy Chizzy go still do prayer for Chioma and Davido. So wetin dem dey go dey carry their badabidi wey dey do, dem go there, go dey comment, dey worry. Hey. She continue to dey write. She say the truth of the matter is that no matter how all of una go gather, gang up, dey hate on this lovely couple, say anything wey una dey plan against them go return back to una. Say because what God have joined together, say let no man put asunder. Say she no know wetin una dey hate on Chioma and Davido for. Say the reason is best known to una. If na to dey hate the couple, na im dey make una dey sleep well for night, say make una kukuma dey una lane dey hate the hate na. If una be the God o, everybody go know last last. If no be una be God o, everybody go still know last last. My correct correct people, as the matter dey play so, as she post it, she come pray. You know say dem say where two or three are gathered in the name of Almighty God, that the Lord God will be in our midst. As you will type amen under the comment section, as we all will gather to make this prayer together, God Almighty, that answered prayer, He will answer, and we will give thanks to God. Everything will end in praise as God has planned it. May the Lord humiliate every Nebuchadnezzar that has spoken proudly against Chioma, the twins, and Davido. Anyone asking Chioma, the twins, and Davido who is their God, that they will obey. For sure, You guys must obey God because na God na him create everybody. Na him be the greatest authority. May what happened to Pharaoh and his men swallow them by fire in the mighty name of Jesus. Amen. Oh Lord, you are the only God that can pull down the wall of Jericho. Whosoever that is tampering with your children tampers you, O God. Baba, may you arise and silence every power that is not of your will, that is not ordained, that is not ordered by you. Every shackles of the enemy, every evil hand that is rising up against your children, Baba, may you bring all their hand down and let them know that you are the God of the authority. If you, God, do not talk, you not get anybody wey dey talk. You said it in your word, and we follow and we quote. Who is he that speaketh the word and it cometh to pass when God has not spoken? Father, you said the marriage of Chioma and Davido on the 25th of this month, June, will end in praise. And this we ask through Jesus Christ our Lord. Amen. Father, may you please remove katakata comot for their way. Whosoever wey dey plan to go run kati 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 because of Chioma and Davido, Papa, carry plenty run give them, make e reach them dey run. They go dey there dey run. We don celebrate finish. Say, hey, happy marriage celebration. They go dey there dey run their kati kati. Says you, O Lord, not human being. This we ask, O God, through Jesus Christ our Lord. Amen. Thank you, Abba Father, for answering our prayers. In Jesus' name, amen. Thank you, my beautiful people, for watching. Let's drop this video here. I will see you guys again in my next video. God bless you all and see you in my next video. Bye, guys. If dem want turn Goliath, I be David.